Basebenza baxhalabile. Abo badlulisa ngeenkonzo boyika kwa aba bahlali babancedayo. Nto leyo ithi iphazamisane nodluliso lwenkonzo. Namhlanje nje Oonontlalontle abahlanu bakhuthuzwe bekhonjwe ngompu ezwide. Umsebenzi wethu usifuna ngaphandle sisebenze nabantu. Kodwa xa sifuneka siyosebenza ngaphandle siyahlukunyezwa. Siya-intimidatewa, siyarojwa. Isikhululo samapolisa iNew Brighton sele indawo efikela iitraka ezinemithwalo sizokufuna ukukhatshwa ngamapolisa. Ijelo losasazo i-SABC nalo lilindela ukukhatshwa ngamapolisa xa lizokusebenza kule ngingqi emva kokuhlaselwa kweentatheli. Yandophula ngokwasemphefumlweni into yokubana ndihlaselwe ngamaqela onqevu ndizama ukwenza umsebenzi wami elokishini. Ndathathelwa i-laptop nam, ndathathelwa ne-cellphone yam. Abophulimthetho bacele ngakumbi kwizithuthi ezinamagama eenkampani. Sicela ii-communities lanto kuthiwa zii-organs of people's power, eza programs, eza forums, your neighborhood forums, mayibe zizo ezimangenyawo to protect our social workers on the ground. Iinkcukacha manani ngolwaphulo-mthetho ziveza ukuba iMpuma Koloni lelona phondo kungakhuselekanga ukuhlala kulo. Kwiindaba ze-SABC, ndingu-Andangqonji, Gqeberha.